Amigos y familiares, aquí estamos nuevamente, su servidor Arturo Hernández, mejor conocido como el cantante por mis amigos y mis hermanos acuñenses. Quiero tomarme un momento para mandarle mi más sentido pésame a todas esas familias que sufrieron las pérdidas de sus hogares y de sus seres queridos. En nombre de Cristo Jesús, le pido a mi Padre Dios que les eche su bendición en estos momentos que están sufriendo. Quiero compartir con ustedes unos versos que compuse de todo corazón para Acuña y sus alrededores, y agradecerle a toda esa gente que está apoyando con sus oraciones, a mis hermanos acuñenses, esto que se titula Tragedia en Acuña. Como un ladrón en la noche, a todos nos sorprendió. Hoy Coahuila está de luto, Acuña se estremeció. La madre naturaleza vuelve a sembrar el terror. El 25 de mayo, ay, qué día tan fatal. El 2015 corría, ¿quién se lo iba a imaginar? Que en cuestión de unos segundos todo se iba a derrumbar. Mueren familias enteras, otros quedan sin hogar. No más se oyen los lamentos, siento ganas de llorar al ver mi pueblo sufriendo y no poderle ayudar. A las 6 de la mañana, esa hora marcó el reloj. La lluvia caía muy fina cuando un estruendo se oyó. La fuerza de aquel tornado que había Acuña sacudió. Al sol de Santa Teresa, las aves y Santa Rosa, 3 colonias destrozadas, y hay mucha gente que llora. Todo esto ya estaba escrito, se está acercando la hora. Como un ladrón en la noche, a todos nos sorprendió. Así será en aquel día la venida del Señor. No pierdas tiempo, mi hermano, busca ya tu salvación.